Tá tionchar ag dlí an Aontais héal shaoránaigh an Aontais go leor bailí éagsúla. Níl an tionchad oibre ach sampla amháin. Tá ról ag dlí an Aontais maidir leis an méid léitheanta saoire a áitir, an méid uaireanta is féidir oibriú sa tachtain, agus an ceart chun saoire bhreoiteachta. Mar thora rialathe cuairte, tá sé solar anois má tá tú tiin agus tú saoire, gur féidir na léitheanta sin a fháil arás, más féidir leat a léirú go raibh tú tiin. An gaoth chéine, má tá tú shaoire bhreoiteachta ad téirmeach agus mar a féidir leat de léitheanta saoire a thógáil sa tréimhse ama a cheadítear, is féidir leat éirí dostar a cheadú, go níochmhar asú. nó na léitheanta saoire sin a thógáil gáta níos déanaí. I gás amháin a tar chorú chuig an gcuirt, rinne ceart chumann agóid I gcuine rialacháin náisiúnta. Lena bhreáiltear, nach raibh an ceart chun saoire ag fostathe, go dtí gur oibre siad feadh 37. Os rud é gur féidir le fostóir mí úsáid a bhaint as na rialacha náisiúnta sin, trí thra conarthaí gearr théirmeacha a úsáid, chun saoire le pá a bhaint dostathe. Chin an chuirt gur tháirí na rialacha sin dlí an Aontais. Lena dugtar ceart chun saoire bliain túla de gach oibre san Aontas. Rialaigh an chuirt I roinnt cosanna chomá, cé acu cheart nó cheart, gomach am a chahan dochtóirí fhíorghótáin agus oibrithe éigeandála gléithúilgus ó áirimh mar am oibre. Chin an chuirt I gás nach féidir le fostathe leas a bhaint as a gcuid ama mar ba bhíonn lo. Mar shampla, dochtúir sóisireach gléithúilgus in ospidéal, gur cheart na huaireanta sin a bheas mar ama oibre. Leis na rialathe seo, agus go leor rialathe eile, cintíonn an Chúirt Bhreithiúnais dálaí oibre cuiúla dostathe.